bête aux yeux larges nous traverse par femmes interposées ou entremises. La femme serre entre ses jambes la bête de navigation, soulevée, traversée par le flux. Elle avance vers la corne d'orage. Elle est envahie dans la blancheur, écartée, pénétrée par l'écume giclée dans ses jambes. Et voici la femme nouvelle. Pasiphae, épouse de son fils. Celle-là aussi est aveuglée dans la blancheur. Elle est ouverte dans la vache d'airain. Elle est couverte et forée par le taureau blanc, consommée par la bête d'océan. En elle est giclée l'écume de la corne. Ce qui se verse en elle est verve marine. Glisse en elle l'algue et la bête, et jaillit d'elle le corps de monstre. Il est là, lui 2 fois enfant de taureau blanc, enfant de femme et taureau, les 2 femmes gavées du sperme de la mer, lui qui brûle en dedans. Il flambe aux cornes de feu dans le dédale, et il brûle dans mes rêves. Il est flamboyant dans mes jambes, brûlure cuisante entre mes cuisses. Son œil est le soleil, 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 son œil est le soleil. Voici, je conte l'histoire. C'est une affaire de famille. Le taureau est une affaire chez nous, dans la famille. La grand-mère, Évropie, est violée par un taureau blanc. La belle-fille, la bru Pasiphae, se donne au taureau blanc dans une vage de fer. 2 fois, c'est la vague, la mer, le gouffre océan. Maintenant, c'est lui le taureau macho. Le minotauro, le broyeur, le machacador. Lui, le mélangé dans le ventre femme. La vulve aspergée du sperme du taureau blanc. Lui, taureau sur 2 pieds.
L'affaire avait très vite mal tourné dans la famille. Il fallait agir pour s'en sortir. Mais il se trouve que lui voulut bien plutôt entrer, et agissant ainsi, l'inévitable se fit. Jusqu'à ce point où rien ne finit, jusqu'à ce point infini en dedans de moi, éclatant dans ma nuit. Il me monte. Le voilà. Il monte en dedans de moi. Par lui encore né d'ombre, je lui montre mon dedans très gentiment. Mais il éclaire l'intérieur en moi. J'ouvre tout ce que j'ai. Il jaillit dedans. Il me gicle dans la pensée, il s'enfonce là-dedans. Il pèse dans le bateau. Je l'éprouve dans mon tangage. Il entre dans ma navigation. Mes hanches s'entr'ouvrent dans sa vague. Taurophage, taurophage, taurophthog, taurophane, taurophore, taurophute, taurobore, taurobol, taurops, tauropos, tauropis, taurostène, taurophone, taurotute, tauroïde, taurogastor, taurocrane. Les trémulations de mes mains, mon odorat vague, mon oreille troublée d'ivre, ma langue pendante, ma tête enfumée, déglinguée. Alors je suis elle, dieu déesse, taureau, bête bronze, fixée au bout d'un bâton et embrochée sur sa hampe. Enseigne, portative, emportée dans le cul-de-sac. La solution est trop dieu déesse. Moi, c'est chourmoyon, tamadou, et embroché sur terre, c'est de la se cholle. Ici, le logis est aussi infini que mal construit. Il n'y a là pratiquement que des portes qui ne ferment pas.
qui ne peuvent pas s'ouvrir. Parce que je suis proposée, promise et menacée, traversée au ventre et percée, puisque du vent mugissant naît l'éclat qui me fend et qui écarte mes hanches tout au fond. Je combattrai l'horrible bel animal aux jambes d'homme et de bête lisse, et je serai percée et consommée.